Altınordu'ya bağlı Çavuşlar Mahallesi'nde geçtiğimiz aylarda Ordu Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ve Altınordu Belediyesi'nin ortak çalışmasıyla keşfedilerek çalışma başlatılan ve 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde vatandaşların ve turizmcilerin hizmetine sunulan Çavuşlar Şelalesi, Altınordu'nun turizm alanlarından biri olmak için turizmcilere göz kırpıyor. Çavuşlar Şelalesi'nin turizme kazandırılması için çaba gösteren ve çevre düzenlemesini yakından takip eden Altınordu Belediye Başkanı Engin Tekintaş, şelalede incelemelerde bulundu. Gerçekleşen inceleme ziyaretinde Başkan Tekintaş'a Devlet Su İşleri Ordu İl Müdürü Mehmet Kurul ve birim müdürleri de eşlik etti. Başkan Tekintaş, Çavuşlar Şelalesi'nin düzenlenmesi ve turizme kazandırılması ile ziyaretçilerin uğrak noktalarından biri haline geldiğini söyledi. Bu şelale bizim çocukluğumuzda da var olan bir şelale, bölgemiz olduğu için söylüyorum. Ama şelale olmaktan çıkmış, tamamen düzlenmiş, göl yok olmuştu. Şelale de fark edilmiyordu. Ben öncelikle mülk sahiplerine teşekkür ediyorum. Genceloğulları dediğimiz genç ailesi burada bize bu fırsatı tanıdı. Biz mümkün olduğunca çevreyi düzenledik. Onlarla birlikte el birliği içerisinde çalışmayı sürdürdük. Şimdi görüldüğü gibi çok özel bir gölet ortaya çıktı. Güzel bir şelale ortaya çıktı. Ve yüzlerce insanın günlük ziyaret ettiği yer haline geldi. Bundan son derece mutluyuz. Şimdi hedefimiz, sürprizlerimiz onlar. İkinci kademede bir gölet daha yapıyoruz. Üçüncü bir gölet daha yapacağız. Onlar da yüzme göletleri olacak. Burası tamamen seyirlik. Çevresi düzenli bir hale gelmiş bir gölet yapısıyla hizmete sunulmuş olacak. Bulunduğumuz yerde ahşap bir lokanta planlıyoruz. Ama öncelikle ifade etmemde fayda var. Özel görüntülü, farklı bir özelliğe sahip. İnşallah yapıldığı zaman çok da göze hitap edeceğine ve rağbet göreceğine inandığımız bir yapı planlıyoruz. Etraf düzenlemesi yapacağız. Oturma mekanlarını, yeri geldiği zaman özellikle ahşaptan iskele ve yürüme mekanları düşündüğümüz belli yerler var. Burayı bu şehrin turizm için özel hazırlanmış bir mekana dönüştüreceğiz. Çevredeki mülk sahiplerimiz sağ olsunlar her türlü fedakarlığı yapıyorlar. Her iki taraf için Teyneli mahallemizde olanlar da, Çavuşlar mahallemizde oturanlar da bu fedakarlığı yapıyor. Biz de burada ilerleyen süreçte devlet su işlerimizden bir beklentimiz var. Yukarıda bir tersip bendi düşünüyoruz. Buranın korunabilmesi için özellikle sellerde ve diğer dönemlerde ağaçtır, taştır, rusubattır buraya gelip göleti doldurmaması için bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışma bittiğinde gerçekten muhtena bir yer olacak. Herkesin özlediği, istediği bir yer olacak. Şehre biliyorsunuz 5 kilometrelik bir yer. Ulaşımı çok kolay.